połóż tu i odbijaj tym. Tu połóż, tak. Rzuć go, rzuć go. Chodź tu, chodź. Patrz, a ty odbijaj. Bum! Bum! Mocno, mocno. Tak, teraz tu wstawiasz i czas. Trzaśnij go. Uderz. Mocno. Uderz o to. Jeszcze raz. No, daj tu, połóż. Tego, a tym... Sobie do prawej może. Tak, a tym trzaśnij. Tak. O, tak. O tak, o tak. Uważaj. Trzaśnij go. Brawo. Jeszcze mocno. Biegnij, biegnij do niego, biegnij. Odbij go. Goń go. O, brawo. Odbij. Bum. Bum. Ślicznie. O właśnie. O. I na górę tu, tak. I tu go połóż. I trzaśnij go, mocno go trzaśnij. Ale tamtym, weź sobie do prawej rączki tam. O, czekaj, on ma tu taboret. No, uderz go. Musiał z nim, nie? Uderzyć. No, on umie. Brawo. Ojej. Tak, i teraz go uderz. Szybko, szybko. O. Jeszcze raz. Goń go, goń go. O, jeszcze. Uważaj, ja ci łapkę, łapkę. Bum, bum, bum. Puknij go. Puknij go, puknij. Tak, o, o. Brawo. Brawo. Uważaj. Odbijaj. Odbijaj, odbijaj. Bum. Ręką nie. No. Stawiaj, tak, tutaj daj na środek. O, cześć. O, pięknie. Jeszcze raz. Jeszcze raz. O, przepadł. Chodźcie. Jutro znowu zagramy, tak? Chodź, bo już musimy iść. Olatku.